Değerli izleyenler, Trabzon merkezden yayınımıza devam ediyoruz. Natural Sound firmasındayız ve firma yetkilimiz Tuncay Bey ile beraberiz. Merhaba Tuncay Bey, sizi biraz Merhaba, tanıyabilir miyiz? ismim Tuncay Komar. Natural Sound olarak yaklaşık 15 yıldır hizmet vermekteyiz. Ama meslekteki geçen zamana bakarsak yaklaşık bir 30 yıla yakın bir zamandır bu işle uğraşıyorum. Evet. Oto müzik ve görüntü sistemleri olarak bu işe devam ediyoruz. Hangi araçlara yapıyoruz bu sistemleri? Araç ayrımımız var mı bu arada? Araç ayrımımız yok. Bütün araçlar için geçerli. Aracında müzik sistemi veya görüntü sistemi isteyen bütün müşterilerimizin işini görmekteyiz. Evet. Peki size nasıl ulaşabiliyorlar? Direkt buraya mı getirmeleri gerekiyor araçları? Yani sadece buralara mı hizmet veriyoruz? Onlardan bahsedebilir miyiz? Şu anda Natural Sound olarak Trabzon'da ve Trabzon çevresine hizmet veriyoruz. Aracın buraya gelmesi gerekiyor iş yapabilmemiz için. Evet. Ben aracımı bırakmış olsam, yani ses sistemlerinde ne kadar süre tanıyorsunuz? Ne kadar da teslim ediyorsunuz? Şimdi bu yapılacak olan işleme göre değişebilir. Bu bir saatlik işlem de olabilir, bir haftalık işlem de olabilir. Evet. Sen araca yapılan işe tabi sadece bu zaman. Yani artık müşterinin isteği neyse ona göre değişir. Çok güzel. Peki kaç personelle hizmet vermekteyiz burada? İki çalışanımız var, 3 kişiyiz. Çok güzel. Peki Natural Sound, değerli izleyenler size nasıl ulaşabilirler? Konum olarak neredeyiz dersem? Konum olarak Karşıyaka Mahallesi Tanjant yolu üzerindeyiz. Sosyal ağlardan da ulaşabiliyorlar mı size? Natural Sound olarak Facebook ve Instagram sayfamız var. Buradan ulaşabilirler. Evet, çok güzel. Peki bu ses sistemleriyle ilgili birçok firma var aslında. Müşterilerim sizi niçin tercih ediyorlar dersem neler söylersiniz? Şimdi yılların birikimi var. Böyle üstten aşağıya inip biz bu işi ezbere yapmıyoruz. Yıllardır uğraşıyoruz. Aynı zamanda tamirini de yapıyoruz biz. Sattığımız bir cihaz arızalansa da arkasında duruyoruz. Yani müşteriye her türlü hizmeti verebiliyoruz biz. Bundan dolayı müşteriler de bizi tercih ediyorlar. Çok güzel. Peki son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz burada? Bu işi böyle sıradan sokakta eli pense tutan kişilerle değil de bizim gibi geçmişi olup işi gerçekten bilen kişilere araçlarını teslim etmelerini isteriz. Kesinlikle profesyonel ellerde olması Evet. gerek değil mi? Evet. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz değerli bilgiler için. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Trabzon merkezde bulunan Natural Sound'dan seslendik. Görüşmek dileğiyle.